et bienvenue au-dessous des bibliothécaires en version podcast. Alors cet été, et tout particulièrement en juillet, la bibliothèque s'associe à la fête du livre jeunesse Partir en livre qui, cette année, tourne autour du thème de la mer. Alors on vous propose des activités, des ateliers, des animations autour de la mer et également une exposition de photos qui est un peu itinérante puisqu'on en a mis à la fois à la bibliothèque mais aussi dans différentes vitrines de la ville, des photos associées à un poème plus ou moins célèbre des grands poètes autour de la mer. Et pour vous faire partager cette exposition-là, on avait envie aujourd'hui de vous lire les poèmes qui sont présents à côté de ces photos, des poèmes donc qui sont retenus parce qu'ils parlent de la mer. Et tout de suite, on commence avec celui d'Arthur Rimbaud, L'éternité. Elle est retrouvée. Quoi ? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Âme sentinelle, murmurons l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir s'exhale sans qu'on dise « enfin ». Là, pas d'espérance, nulle oriéture, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi ? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Le soir, au bord de mer, de François-René de Chateaubriand. Les bois épais, les syrtes mornes nus, mêlent leurs bords dans les ombres chenues. En scintillant dans le zénith d'azur, on voit percer l'étoile solaire, à l'occident séparé de la terre, l'écueil blanchi sous un horizon pur, tandis qu'au nord, sur les mers cristallines, flotte la nue en vapeur purpurine. D'un carmin vif, les monts sont dessinés, du vent du soir se meurt la voix plaintive, et mollement l'un à l'autre enchaînés, les flots calmés expirent sur la rive. Contre-rime de Paul Jean Toulet. Douce plage où naquit mon âme, et toi, savane en fleurs, que l'océan trempe de pleurs et le soleil de flammes. Douce aux ramiers, douce aux amants, toi de qui la ramure nous charmait d'ombre et de murmures et de roucoulements, où j'écoute frémir encore un aveu tendre et fier, tandis qu'au loin riait la mer sur le corail sonore. Le cimetière marin de Paul Valéry. Oui, grande mer de délire doué, peau de panthère et chlamyde trouée, de mille et mille idoles du soleil, hydre absolue, ivre de ta chair bleue, qui te remord l'étincelante queue dans un tumulte au silence pareil. Le vent se lève, il faut tenter de vivre. L'air immense s'ouvre et se referme mon livre, la vague en poudre ose jaillir des rocs. Envolez-vous, page tout éblouie, rompez, vague, rompez d'eau réjouie ce toit tranquille où picoraient des phoques. Le cimetière marin de Paul Valéry. Ce toit tranquille où marchent des colombes, entre les pins palpites, entre les tombes. Midi le juste y compose de feu la mer toujours recommencée. Ô récompense après une pensée qu'un long regard sur le calme des dieux. L'homme et la mer de Charles Baudelaire. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir. Tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est qu'un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mère, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. Profusion du soir de Paul Valéry. Une crête écumeuse, énorme et colorée, barre puissamment pure et plisse le parvis. Roule jusqu'à mon cœur à la distance dorée et vague, croulant soleils aux horizons ravis. Tu n'iras pas plus loin que la ligne ignorée qui divise les dieux des ombres où je vis. Le bateau ivre d'Arthur Rimbaud. Et dès lors je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts,
ou flottaison blême et ravie, un noyer pensif, parfois décent, ou teignant tout à coup les bleuités des lyres et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermente les rousseurs amères de l'amour. Le bateau ivre d'Arthur Rimbaud. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blés flamands ou de cotons anglais, quand avec mes haleurs on finissait tapage, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. La complète de la mer de Jacques Prévert. Complainte de la mer dans le fracas du vent, tout ce qu'elle vocifère et qu'elle chante en rêvant, dans les sables mouvants tout ce qu'elle tait soudain silencieuse, étale et plate calmement. Au bord de la mer de Théophile Gautier. La lune de ses mains distraites a laissé choir, du haut de l'air, son grand éventail à paillettes sur le bleu tapis de la mer. Pour le ravoir, elle se penche, étend son beau bras argenté, mais l'éventail fuit sa main blanche par le flot qui passe sans portée. Au gouffre amer, pour te le rendre, lune, j'irais bien me jeter, si tu voulais du ciel descendre, au ciel si je pouvais monter. Extrait du Vieil homme et la mer d'Ernest Hemingway. Il embrassa la mer d'un regard et se rendit compte de l'infinie solitude où il se trouvait. Toutefois, il continuait à apercevoir des prismes dans les profondeurs ténébreuses. D'étranges ondulations parcouraient l'eau calme. Les nuages se portaient à la rencontre des alizés. En avant de la barque, un vol de canards sauvages se découpait dans le ciel. Il disparut, puis reparut, et le vieux sut que nul n'est jamais complètement seul en mer. Alger dans les nourritures terrestres d'André Gide. Se réveiller au matin sur la plage, avoir été bercé toute la nuit par les flots, puis au retour des longs voyages, les rivages calmés, les navires au port, nous verrons sur les flots qui se sont apaisés dormir l'oiseau nomade et la barque amarrée. Le soir venu vers nous ouvrir sa rade immense de silence et d'amitié, voici l'heure où tout dort. L'Albatros de Charles Baudelaire. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traîner à côté d'eux. Ce voyageur ailé comme il est gauche et vole, lui n'a guère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Chant de la rivière crépusculaire, extrait du poème des Tang, traduit par Ru Pingying. Une coulée du soleil déclinant s'étale sur les eaux. Une moitié du fleuve est rouge, l'autre sombre. Agréable est le 3e jour de la 9e lune. La rosée comme perle, la nouvelle lune comme l'arc. Voilà pour la lecture de ces poèmes que vous pouvez retrouver du coup associés aux photographies qui sont installées dans les différentes parties de la ville et à la bibliothèque. N'hésitez pas à venir nous voir et nous retrouver et à participer à toutes les animations qu'on propose pour ce mois de juillet. Très bel été à vous, suivez-nous sur les Dessous des bibliothécaires, likez, partagez, commentez. On aime toujours vous partager le plus de vidéos, de commentaires, d'avis, d'updates lecture, de piles à lire et d'autres facéties des bibliothécaires et de vos bibliothécaires préférés. À bientôt!